Zdravo prerodbenici moji mili, braka i sestri, komiti i komitki. Ja sam Lazarino fasijata najgolemi optikveski revolucioner. Da se objedinime protiv segasното zlo protiv koje ja se borev celi od svoj život. Da žive Makedonija, da žive prerodbata i site prerodbenici Bonea. Mrovo duša, mrovo srce. I tuka ne zastanuvame se krovime napred.